Dus veer beginne mit 't ierste leedje, det is ós LVK-leedje van veurig jaor. En det heet De Euveral e Fees van Makers. En det maag geer ouch doon. Goeiemiddig. Gezellig, gezellig. Ich mót zègke, die prinse, die gaon metein in volle gaas, hè. Ich vinj waal det geer ouch get verdeend höb, dus kóm ins effe d'rbie. En ich höb hie ouch ein paar breve. Ich bön op zeuk nao prins Joey. Prins Joey. Wo is prins Joey? Ich höb ouch nudig prins Stijn. Prins Stijn. Joey, Stijn, jao. Prins Silvano. Prins Jelle. Oh. En prins Koen. Veer wore net hie naotoe mit ózze auto en veer stinge veur de deur en dao kómme ein paar gemaskerde manne. Die höbbe ós oet de auto getrokke en die höbbe taenge ós gezag det veer uch deze breve mótte aafgaeve. Dit bleek te zeen van de Nachtnarre. En de Nachtnarre die höbbe ós gezag, geer kómp hie neet laeve. minse de breve gaeve. Dus ich bön benuujd, Joey, wo bös se? Joey, Stijn, jao, alsjeblieft. Silvano, jao, wo is Stijn? Jelle. En ich höb nog Koen. Is 't? Oh nae, Koen, hie is Koen. Jao. Nou, alsjeblieft, maak 'm thoes mer ope. 't Hoof neet noe, jao, de mós op zich waal kieke noe waat d'r in zit. Jao, dan gaon v'r waal alvas beginne. Es geer dat gekeke höb, blief mer effe staon, dan gaot geer mit ós mitdoon. V'r gaon e bietje sjonkele. 't Aafgeloupe LVK höbbe v'r mitgedaon mit dit leedje en dat heet Wie in Limburg. Dao gaon v'r. Zèt 'm aan. Links, rechs, sjonkele. Links, rechs. En stap in die erm. En sjonkel mit. Links, rechs. Romantisch. 't Is leef vanaovend, bön ich blie dat ich mit uch staon. Want drie daag lang zinge, stóng hie veur de deur. En ich gaon weer laeve, noe ich 1000 vastelaovesleedjes heur. Sjonkele! Doe lees je gein in de kroeg in Elland. Of weer allemaol same, van de biljart. Doe lees je gein nao die jonge sjnat. Viere veer vastelaovend, zinge en hoe ós gat. Dan kies de bond en de sterkste, es de bal nog in de gans de kroeg zingt de lang oet zien longe. Dat ze mit hart en mit ziel op geen blackout höbbe. Wie minder de leedjes waere gezónge. Sjonkel mer mit, hè. Veer gaon noe te zinge. Zing ós ieder naam. Es ich Limburgse roots höb, is dat neet van die mam en van pa. Romantisch, hè? De stad vergeet sjand, wie dat nörges geit. Dan zal gans de welt hure dat ich ein aapeltrotse Limburger bin. Noe lees je gein in de kroeg in Elland. Of weer allemaol same, van de biljart. Noe lees je gein nao die jonge sjnat. Viere veer vastelaovend, zinge en hoe ós gat. Dan kies de bond en de sterkste, es de bal nog in de gans de kroeg zingt de lang oet zien longe. Dat ze mit hart en mit ziel op geen blackout höbbe. Wie minder de leedjes waere gezónge. In de vastelaovend, ich daag leedjes sjalle. Dan is 't in ós gein hart dat al in zich verwaart. Want es die leed bie ós in Limburg is gesjtónge, ich bin dan de gade neet oet die hart. Dankjewel! Wat ein mooi thema. Mót ich zègke, 't LVK waor dit jaor op Valentijnsdaag, dus dat kin ich waal zègke. En 't is weer, jao. Heerlik, geer höb de breef gelaeze inmiddels. is fake news. Jao, 't is direk, waor good nuuts of slech nuuts? Fake news. Fake news. Kènne v'r dat leedje? Fake news. 't Is allemaol fake news. 't Is weer waske dat ze mörge aan de fake news. Zo geit 't, jao. Jao, ich weit neet waat, wie kènt geer 'm neet zinge? Wo höb ich dich noe lèts gezeen? Wie bis se oetgerope gewaes? Inderdaad, klop. Toen kós ich bès good zinge, eigelik. Jao, jawaal. En veural mit óngersteuning van hun en mit de hiele zaal zou ich zègke, veer doon de Limburgse medley. 't Snel, hè, jóng. Jao. Oh, de hand op de bors, de hand op de bors. Jao, jao. Geweldig. De hand op de bors. Bewaar in ons schoen. Good. Nachtegaaltje zing. Wat ein good. Over 't Malse korenveld. 't Leed des Lievelingsvlees. 't Late hoon des elders schat. Langs de beekjes stroomt. Mit z'n alle. Heerlijk. Limburgs viermaal. En nog ein bietje harder. Limburgs viermaal. Oké, dan mótte v'r ein bietje klappe. Hop, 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 hop. En hie ouch. En zinge. Veer höbbe zin in. Zinge, zinge. Veer bringe sjtumming. Zit hie weer leuk in. Veer make sjpas. Veer höbbe zin in. Veer bringe sjtumming. Zit hie weer leuk in. Veer make sjpas. Zinge, zinge. Gewoon nog ein bietje sjoeke, hè. Veer gaon nao de streepkant. Langzaam gaon de lentjes op, wie sterre van de maan. Ich had zo blij, maak de nach toch zo fijn. En dan gaon de lentjes op. Heerlijk. Wie sterre van de maan. Zing dan dit leed, dan het stuk. Hie wil ich allein mer ein kier hure zinge. Gewoon. Dan gaon de, bietje harder. Wie sterre. Kóm op, ich had zo blij, maak de nach toch zo fijn. Dan gaon de lentjes op, wie sterre van de maan. Zing dan dit leed, dan het stuk. Oké, noe gaon v'r nog helpe. Wie dat Heilige Geis had gemaak, had hae d'r vas en zeker bie gezónge. Jao, en toen wie de óngerziek. En is van kump weer neet aaf. En zie is lekker, lekker, lekker. Dat haet 'r gezag. Ich bön hie alle, hie toe. Goedsjunge, is dat lekker, lekker sjtök. Ich kin dit neet euversjlaon. Zie is zo lekker, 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 lekker. Op de knieje, 't hank ich God. Wat van Grunnen. Oké, Gelaen, veer gaon zinge. Mit z'n alle. Ein sjtök mit sjlagerpop. Echte Veluwe. Ein, twie, drie, en. Dan bön ich toch zo angesj. Grunnen. Jao. Grunnen. Halleluja. Applaus veur dichzelf. Jao, 't is neet veur niks de wereldstad die bekènd steit óm de muzikaliteit. Ich mót zègke, ze höbbe good gezónge. Absoluut, zeker, zeker. Jao, ich bön benuujd of de prinse, want veer höbbe nog ein leedje in petto, mer wie det leedje huurt, ein turbo-polonaise. Ich bön benuujd, wae van uch is 't bèste in turbo-polonaise? 't Bèste. Wat huur ich hie? Wat zègk ich? Ich huur de naam. Dylan. Dylan. Is Dylan, jao, nae. Dylan geit veurop. Jao, hoi. Joran van Wieken. Goeiedaag. Hae geit veur, jao, effe die gage mer, huur. Ich huur effe niks van. Hae geit veurop, de res d'rachteraan. En veul dich vrie, maak dich neet, want 't is veur ós toch veurbie, dus die plaats hoofs se neet mie te höbbe. Is net zo. Nae. Precies. Ich zou zègke, volle gaas, veer zölle doorgaon. Links, rechts, links, rechts. Jao, dat geit good kómme. Ich veul 't. Veer zölle doorgaon, zoedat veer neet mie opstaon. Ich veeg op die fies. gelukt óm 't vaenke te euverhandige. Jao. 't Is effe 't gewaad e bietje oplètte natuurlik. En dan veur 't mannelijke deil van de Springlaevend, Twien Horbach, es ich good geïnformeerd bön. Jao, ich weit bienao alles natuurlik, jao. Steit allemaol in 't grote book. De jaormedaille 2024, de Stadsvastelaovesvereiniging De Flaarisse. Super. Twien en sjoon natuurlik ouch. Es dank veur 't optraeje, de jaororde van Flaarisse 2025. Thema: Doog mit, gaef door. En es ich hiel effe trökkiek nao alle optraejes en wie de jeug mitdeit op Lichtmeziek, kump dat hielemaol good. Dankjewel. Jao, dat is allemaol protocol. En dan höbbe v'r ouch nog e bleumke. Jao, dat kint mer eine kriege van de twieë natuurlik, hè. Oet henj van ózze stadsprins. E bleumke. En dat geit mit nao d'r. Mit nao d'r,